kono pribadi tapi intine mboten dianu krana mboten dipun perkara terus ngendikane ya sing disakati aku mboten kan ngeten mboten nyuwun keteranganipun sing terutama amilipun iku soal kuatah sing kados teng masjid alit-alit ngeten iku membentuk kados sing nanti ngoten napa termasuk amil lah senek amil kan termasuk saged nampi teng bagian 8 asnaf niku. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga berbeda wonten itu. Moga masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon nggih punika masalah pertanyaan ingkang sampun menjadi tradisi khususipun dumateng kula piyambak lan dumateng desa mriki nggih punika nyuwun penjelasanipun utawi pembeberanipun yang lebih jelas lan gamblang. Inggih punika masalah satu hukumipun masalah selamatan wonten ing masjid. Yang kedua, selamatan hukumipun selamatan di makom atau di bunden. Itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini langsung dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untuk pertanyaan yang pertama tentang panitia zakat yang sering dibentuk ketika hari raya, apakah panitia tersebut itu termasuk amil yang berhak mendapatkan zakat? Maka pertama perlu kita ketahui bahwasanya yang dimaksud amil yang berhak menerima zakat adalah man nasabahul imam, orang yang diberi tugas oleh imam atau presiden atau dari staf-stafnya. Jadi ketika panitia desa yang dibentuk atas persetujuan tokoh desa itu tidak berstatus amil, statusnya adalah panitia yang endingnya mereka itu tidak berhak menerima zakat. Sehingga dalam mensiasati kasus semacam itu, maka ya, dalam sebagian daerah itu dipilih panitia-panitia yang memang berstatus fakir ataupun miskin, salah satu dari asnaf. Sehingga ketika dia itu bertugas dan mendapatkan bagian dari zakat, itu bagian bukan atas nama dia itu amil, tetapi bagian atas nama dia itu fakir ataupun miskin. Sekali lagi saya ulangi bahwasanya panitia atas bentukan masyarakat itu bukanlah amil zakat, sehingga tidak berhak menerima zakat. Untuk tentang zakat tadi yang betul Ada satu orang zakat itu loh satu orang. Ya ini Tujuhnya. dalam mazhab Syafi'i tentang pembagian zakat itu dalam qaul yang paling kuat itu memang rumit, yaitu 3 sinfin ya, fakir, ada nanti 3 miskin, ada lagi 3, kemudian gharim 3 seperti itu. Tapi ada qaul yang menyatakan bahwasanya memberikan zakat pada satu orang itu diperbolehkan, sehingga banyak tokoh-tokoh masyarakat yang bertujuan menolong masyarakatnya supaya pentasarupan zakat ini tidak salah sasaran, sehingga dari tokoh tersebut, karena tokoh tersebut itu sudah menilai dirinya sebagai fakir ataupun miskin, sehingga zakat dari masyarakat itu diarahkan ke dirinya sendiri, dan itu sah-sah saja ketika dia itu memang berstatus fakir ataupun miskin seperti itu. Tapi yang perlu diwaspadai, biasanya kan dalam suatu masyarakat itu ada yang desanya luas, ada yang kecil. Kalau yang desanya luas, terkadang dalam satu hari dalam masalah zakat itu setoran zakat dari masyarakat itu setoran yang baru 50%,
50% setoran zakat dari masyarakat itu sudah merubah status miskinnya kiai. Maksudnya dari awalnya miskin menjadi kaya. Nah, sehingga sisa dari masyarakat yang belum setor zakat itu tidak boleh diberikan kepada kiai itu lagi, teman-teman. Yang perlu diwaspadai itu. Tapi selama si kiai itu masih berstatus miskin atau fuqara, maka ya memang berhak zakat dari masyarakat tersebut diberikan ke satu orang itu. Kita suka murah. Kayaknya suka. Lagi saya. Kasusnya nih. Umumnya. Pakungan bukan. Ya, Yang perlu diwaspadai ini. untuk yang 50 tadi itu 50 penduduknya atau persen penduduknya. Semisal di sini ya, di sini adalah masyarakat desa Mendiki dan saya, semisal ini adalah kiainya, ya kan? Iya. Yang awalnya berstatus miskin. Kemudian masyarakat sudah mempunyai tradisi ketika zakat diberikan pada Pak Kiai. Dan ternyata baru separuh dari jamaah ini sudah merubah status yang awalnya miskin menjadi fakir, menjadi goni. Jadi separuh dari sisa jamaah tidak boleh diberikan kepada Pak Kiai ini lagi, karena ini statusnya bukan miskin lagi, harus cari orang miskin berikutnya, cari asnaf berikutnya, nggak harus fakir dan miskin, asnaf yang ada. Itu biasanya. Sebenarnya yang ditanyakan tadi itu petakannya itu, kalau saya pahami ini, itu kiai statusnya dia itu mendapatkan zakat karena sabilillah, kemungkinan besar yang terjadi masyarakat, bukan fakir miskinnya. Insya Allah. Jadi misalkan dia itu ada orang kan membayar zakat kepada Pak Kiai misalnya, dia beranggapan ini adalah sabilillah karena dia berjuang di jalan Allah sebagai ustaz. Jadi bukan karena fakir miskinnya, saya yakin seperti itu. Gitu betul, kira-kira gitu. Misalkan jenengan non sewu bayar zakat kita ke Pak Kiai, mesti kan pikiran jenengan atau mayoritas orang sebagai sabilillah. Nah ini status kiai sebagai ini dibenarkan apa tidak gitu. Misalkan saya zakat kita kepada Pak Kiai karena dia fakir miskin, saya kira kok jarang sekali ya. Bahkan tidak ada. Misalkan miskin. Untuk masalah sabilillah tadi kan sudah dijelaskan di awal oleh Pak Ibrahim bahwa qaul terkuat dalam madzhab Syafi'i yang dimaksud dengan sabilillah adalah al-ghuzzat, orang-orang yang berperang. Sehingga selain itu bukanlah sabilillah, termasuk guru ngaji ataupun kiai. Dan bagaimana pendapat-pendapat akhir-akhir ini yang memasukkan kiai, guru ngaji sebagai sabilillah yang endingnya mereka itu bisa berhak menerima zakat. Qaul semacam itu ini kan sangat lemah dan sangat berpotensi akan menggugurkan hak dari huzat, sehingga ketika haknya huzat itu tidak tersampaikan, tidak terpenuhi, maka Pak Kiai atau ustadz-ustadz tadi itu malah terkena pasal berupa aklu malil buana. Untuk keterangan lebih lanjutnya monggo. Kalau sambung di fenomena sing di atur ini kujane boten enak. Ditunggu kiai. Betul kiai, betul kiai. Cuman pembuka betul salah. Pancingnya dan di satu sisi orang teng desa niku rata-rata bumi mayoritasnya niku berhutang budi pada sosok sing jenenge kiai ngira. Nah, akhiripun ketika wonten celah untuk sedikit berbuat kebaikan lah
sing serasa niku saged dimasuki contohnya kados masalah zakat akhirnya diserahkan ke dia itu jadi buatan terkini jenengan tok kalau daerah Wetanan teng Jember satu berita itu masih kata tapi buatan kabeh mulai kabeh kiai ini sih buatan buruk soalnya nopo kiai ini ku mesti bijaksana engko nek tak tompo kabeh lah fakir miskin dia ini bagiannya opo lah padahal secara sosial zakat terutama fitrah napa malih niku adalah idunahul fuqara wal masakin nyugihno wong fakir wong miskin terutama pas waktu hari raya. Nah niki sing kedah dipun perhatosaken pertama sing diperhatekno tetap fakir miskin. Ketika fakir miskin di lingkungan itu sudah merata wis terbagi kabeh kok ijik cukup dibaginya gone kiai ini niku nek kepengin ndamel kaul sing dhaif niku wau moga meneh nek jawaban sing pertama mau kiai ini fakir niku diutamakke nggih maksud digareke wis berjasa digareke bisa nah jadi betul namung niku tok permasalahannya niku termasuk sing dibisikne teng kula kalih rencang niku nggih mungkin boten teng mriki mawon kadang pembagian zakat mungkin kula bahas pisan niku ya pembagian zakat niku teng kula riyen kaya wong bagi sembako niku iki kaya wong bacaan terus bacaan ambengan masjid dadi nggawa dhewe-dhewe engko mulih nggawa genten nggawa bagian dhewe. Nah, akhirnya kaya wong bancaan, kaya wong anjing sembako nggih ditumpuk bareng kok nek wis dadi nek kono klumpuk dibuahi nek rata nggih. Niki nggih ngoten. Terus konsepnya kena fuqara wa masakin milah-milah niku akhirnya mboten wonten. Sing dados tugas kita para kiai sing nalika mangke zakat niku dikelola secara kolektif nggih, secara kolektif teng masjid teng musala niku monggo badhe dibentuk kepanitiaan zakat monggo sae niku dalam rangka ta'awun alal birri wat taqwa. Tolong menolong untuk masyarakat sing kesulitan membagikan zakat. Soalnya bagian zakat itu kan kudu delok sing tak wae iki wong fakir apa wong miskin kan kudu ngertos kriteria nih kan mboten. Nenek di teng mriku dirempat sareng-sareng dibelah di sing fakir sakmene, sing miskin sakmene, terus napa niku jenenge goreng sing utang-utang niku utang rabu utang sak itu maka dhewe niku biasane niku sakmene lah terus mangke zakat niku dibagi tengene asnaf sing terkonsep tengene buku sing hasil putusan rapat niku wae boten kok dibagi rata akhirnya instruktif ya kalau nggih niku kedah ngoten tetap di file-file jangan sampai niki penasarupane niku mboten sesuai kali kriteria asnaf 8 niku nek 8 gak enek gak komplit ya ambil 7 kok gak komplit ambil 6 gak komplit ya sak enek ngene ngono ngoten nggih terus niku mangke biasanya beras teko kan dicampur nah mau dipun aturaken nek di kelola secara kolektif gek sing ngelola niku panitia zakat panitia zakat ternyata wau mboten termasuk amil ya ketika mboten termasuk amil niku istilahnya namung mutabarik niku relawan niku statusnya wakili
awake dhewe wakile sing zakat. Lah wakile sing zakat niku padha karo sing zakat dalam penanganane. Artosipun ketika awake dhewe zakat diserahno ning gone panitia. Mboten amin nggih. Panitia niku selama dereng dibagi, selama dereng didum tenggene fakir miskin niku dereng luzu, dereng napa? Dereng lestantun bahasane awake dhewe. Lah mangke nek wis terbagikan niku nembe luzu. Lah mangke amprih beras niku mboten balik nang gone awake dhewe. Karena kan yo nek jenenge diserahno panitia padha karo nyerahne nang gone wong sing tak kongkon. Gitu, wong sing tak kongkon tulung iki zakatku wehno fakir miskin gini. Nah. Walaupun aku fakir miskin, nang iki ora oleh beras niki kok terus diwehni aku meneh kan ngoten. Lah mungkin nek dicampur niku rawan beras niki balik saking beras kula dhewe kan ngoten. Milanipun niku lah nyiasati gampil mawon jane dipelah paru ngoten nggih. Dan ini telung bagian. Diadai telung misalnya dadi 6 sak. Engko sing 2 sak saka blok ketan dhewe niki engko dibagine sing tengah. Sing tengah niki dadine 2 sak diwehne sing kulon. Sing kulon 2 sak bagine sing wetan. Ngono tok jane gampang. Utawa awet ka omah niku pun dikreseki dhewe-dhewe di jeteki karo jenenge dhewe-dhewe niku gareng bagi enak yo an. Lho kadang-kadang masalah sepele nek awake dhewe mboten teliti niku iso ndadekne bubrahing perkara ngoten nggih. Tapi niki monggo dipun perhatiaken. Terus panitia, oleh karena panitia itu adalah man nasobahul imam, orang yang diangkat langsung oleh pemerintah ber-SK secara resmi. Sing resmi nang Indonesia nopo? Basnas. Terus mudun teng kabupaten namanya Basda. Terus mangke mudun teng kecamatan niku UPSIS, unit pengumpul zakat. Mungkin gak sampai tersentuh memiliki Basnas Ngawi mawon niku dereng sampai mengelola tenggene zakat-zakat, bukannya zakat fitrah, zakat mal mawon dereng. Ya, niku sing resmi. Enten mari sing dianggap resmi niku dari Lazisnu, dari Lazismu, dari organisasi yang memang itu dianggap apa nih? Istilahnya disepakati oleh pemerintah untuk mengelola zakat. Dan itu tambahan saya dulu mungkin bermanfaat. Enten sing dereng jawab kok nggih selamatan teng masjid. Wis selamatan teng pundi makom. Kemudian berani. Bisa derenge nambah nang jawab niku lho mireng wau sing rawuh niki imam masjid Karangsono ten niki. Berarti wong alim-alim. Wong alim-alim berarti jawab niki bedah ndamel usul fikih. Ngeten nek masalah ambil kali panitia niku ngeten. Zakat niku kan termasuk ibadah maliyah. Ibadah yang hubungannya karo bondo. Nek bondo berarti hubungannya karo menungso karo masyarakat, sifatnya sosial. Nek urusane karo menungso akeh sosial. Ini ku menjadi wilayah imam, wilayah ulil amri, berarti wilayah pemerintah. Nek wilayah pemerintah, krono urusan wong akeh, ini mesti butuh penguasa. Krono ibadah ini berkaitan secara sosial, maka yang memiliki otoritas atau wilayah ngurusin itu imam, pemerintah. Lah, ambil itu petugas. Data sing wajib zakat, data sing berhak nopo zakat menyalurkan. Ini tugasnya kerjanya ambil. Krono ini wilayahnya, otoritasnya pemerintah. Maka sing kerja itu ya kudu sing ngangkat pemerintah. Maka terus namanya ambil itu man nasobahul imam, wong sing diangkat karo imam. Dan saiki enek
masyarakat mendirikan panitia zakat. Lah niku berarti ki harus ambil ora enek pangkatan dari imam. Berarti nyerobot wilayahnya pemerintah. Mereka nggak punya wilayah karena urusan publik, urusan orang umum. Gak di wilayah itu kepala desa kok ngatur di desa. Berarti nggak punya wilayah. Kalau nggak punya wilayah, berarti dia bukan statusnya amil. Nek dudu statusnya amil, berarti nggak berhak nompo zakat atas pekerjaannya itu. Dong ini, nalaring. Sing apa kali? Berangkat dari pemahaman dasar itu. Nek amil wong sing duwe otoritas di wilayah oleh imam, diangkat oleh imam, niku wakile fukor mustahik zakat, wakile fakir miskin. Anu nggih. Sanes wakile wong sing zakat, muzaki. Wakile fakir miskin jikuk zakat. Terus zakat dijikuk karo wakile. Berarti dia kerja untuk kepentingan fakir miskin. Terus fakir miskin duitnya apa? Yang duitnya zakat itu. Sewajarnya ketika dia kerja atas untuk kepentingannya fakir miskin, dia diupahi karo bondone fakir miskin berupa zakat. Mau amil itu berhak mendapatkan zakat. Tapi nek panitia zakat mesti nggak punya SK dari pemerintah, ini bukan wakilnya mustahik zakat, tapi wakilnya muzaki. Wong sing zakat. Lu zakat itu diwehno miskin. Terus dia nari zakat itu mewakili wong sing zakat. Jadi nek dia njaluk upah, yo ora njaluk nang wong miskin. Njaluk wong nang sing wong sing zakat. Nek wong sing zakat yo ora iso diambilkan dari zakat, wong zakat itu wis diwehne fakir miskin yo kudu jaluk nang nggone ngono diopahi bensin. Ora iso ngendhek tanggo zakat. Contoh gampang ngeten. Misalnya niki Bang Joni niki gadah utang kali Bang Ruri niku 100.000. Ngakeh kula, Mas tulung aku bayarno utangku nang nggone Mas Ruri. Ya 100.000. Terus akhirnya kula kan wakile wong sing bayar utang. Terus akhirnya tak potong 20 minangka uang transport bensin. Ditompo Mas Ruri karek bolong ngamuk ora deh. Ngamuk. Nek wakile muzaki kok njaluk bagian, ngamuk. Mustahik zakat fakir miskin. Nek aku njaluk upah yo njaluk 120 tak bensin. Nah, tapi nek aku wakile dhek, wakile wong sing diutang, Mas tolong jalukno tagihin utangku nang gone Mas Joni 100. Ya, bensin ya aku motong 100 kuwi potong. Nah itu nek jenenge ambil aku punya wilayah atas nama wong sing nagih utang. Nah itu logikanya ya. Ngoten ya. Bonus enggak. Sing kaping kali mengenai wau zakat teng kiai ini sensitif tapi penting untuk diketahui, khususnya para kiai itu sendiri. Nggih. Kene nek zakat teng kiai ini kudune ora relevane bukan atas nama fakir miskin. Umume kiai ku luwih sugih timbang jamaah ini. Gitu lho ya. Oh jamaah kan ya paling mentok ki apa Supra gitu ya. Tapi kiai kan ya paling elek Vario. Oh Mas jaga itu mobil R3. Oke. Lah artinya zakat kiai itu mboten relevan ketika di atas namakan fakir miskin, mesti pakai asnaf lain pendekatannya sapi lillah. Nah ini yang penting dipahami kalau para imam ini. Innamas shadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal ghurim wa fi sabilillah wa bis sabil wa fi sabilillah. Nah niki tak duduhi jenengan kesane ngertos para imam niki. Sabilillah niku teng ayat niku teknya sabilillah. Makna sabilillah niku mesti ajami wujuhil khair, segala bentuk kebaikan. Niku umum, kata umum, wong khair itu sing penting apik. Gaya jembatan, gaya pondok, gaya madrasah, gaya rumah sakit, apik kabeh berarti masuk ke kata sabilillah. Lafate umum ngeten iki. Lah, lafat Quran atau hadis umum bakin ala umumihi qabla ayu khassasa belum ada taksis sing khususno, sing mempersempit dari keumuman itu. Lah sing mempersempit itu macam-macam. Enten ari kalane padha Qur'ane, enek kalane ditaksis kali hadis, enek kalane ditaksis kali ijma, enek kalane ditaksis kali akal. Lah teng mriki
Mboten enten Quran sing mentaksis sabilillah sing umum niku. Lahir bagian alam umum. Nek tetap umum berarti semua kebaikan masuk tercakup sabilillah. Pendapatnya satu ulama. Tapi kenapa kok menjadi pendapat yang lemah? Ternyata tidak sejarah mulai Kanjeng Nabi sampai salafus sholihin itu generasi Islam awal itu nggak pernah ngewehno zakat sabilillah itu mutlak umum, hanya nang guzah kok. Dan itu amalnya atau perbuatannya para salafus soleh ini digunakan untuk mentaksis keumuman ayat sabilillah. Nah, dulu enak wong biyen-biyen kiai-kiai kuno, para sahabat, para tabi'in itu ngewehno zakat atas nama sabilillah itu sak liyane guzah tentara perang. Ya keri-keri enak ulama itu tetap umum ya ora iso, umum urane tapi ditaksis kalau fi'lul muslimin, fi'lul salafus soleh. Ini teori usul fikih tadi. Pun ya, saged dipahami ya. Pun selesai pun terakhir selamatan. Selamatan itu apa sih, Pak? Selamatan itu nopo? Gitu, gitu, terus mangan itu ora kok makan mayoran mboten, tapi niku maksudnya sodakohan niku dafil bala. Terus selamatan di masjid, berarti ndonga ning masjid parno mboten? Nah, mangan teng masjid parno mboten? Ayo. Parno mboten? Sing mboten parno niku ngregeti. Makanya wong sing ngetek motori masjid niku kafaroe ngresi takzir kabeh bar mangan kon ngepek kon ngresiki kon rohan. Mboten napa-napa nek sampai motori kafarote tiyang sing ngregeti masjid niku ngresiki. Intine selamatan kan ndonga karo makan dari sedekah. Tujuane dafil bala, makanya diarani selamatan ben selamat nolak bala. Paham mboten masjid? Nah, saat ini tak tekok teng kuburan karo nopo mboten? Pareng. Donga ning kuburan pareng mboten? Makan sedekah ning kuburan pareng mboten? Pareng. Lha kok sing mati pengen? Ya sing mati dibagi ganjarane sedekah. Pareng mboten? Nah, teng punden. Malah kudune ning punden. Sing angker-angker niku wong ben slamet ngoten lho ya. Nek masjid wis sampe kabeh wis slamet gitu. Tapi sing tempat-tempat angker kuwi kudune malah sering selamatan mereka. Rono sering wong sing gak slamet ning ngono ya. Jadi cara berpikir itu positif. Nggih, positif ngoten. Sing apik aja sukudon. Ngoten lho ya. Aja gampang-gampang sukudon. Bon niku mawon balik moderator. Nggih, moderator nggih jawabanipun niki sementara kula ambil alih. Ketinggalan dangu nopo mboten niki mungkin ngambil alih moderator ini. Pun ngantuk apa dereng? Oh dereng, alhamdulillah. Boyo niki tiyange nggih namung musolane nggih sampeyan iki ngebeki delalah, tapi suguhane luar biasa. Luwih akeh suguhane timbang monggo sing badhe tanglet mulih. Iki enten kula pikat 3 pertanyaan nggih. Maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula badhe tanglet permasalahan dari asnaf 8 termasuk goreng. Kula tangletaken masalah goreng niku pengertosanipun pripun. Kalau awal dipotongkan sebab petani ini goreng sedaya. Permasalahannya gagal panen ini jelas goreng merabuk utang napa utang. Nah ini pertanyaanipun menurut penjelasan masalah pengetahuan goreng. Niki mengatakan saking kula guru kalan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek tampil kalau mau dipun terangaken pilih wajibipun zakat menika tasik menemui bulan Ramadan dan bulan Syawal. Dan ini kalau tangletaken pilih misalipun wonten ing Ramadan 20 atau Ramadan 25
kita mengeluarkan zakat. Tapi misalnya 20 Ramadan 25 itu kita sudah terus akhirnya meninggal. Nah itu apakah itu juga nanti amalnya di birang zakat fitrah? Kan kalau diterangkan menemui bulan Ramadan dan bulan Syawal. Ingkang kalih saking Pak Suratjiwo dipun nyuwun penjelasan dari Ghauri. Niki kula juga nyuwun penjelasan dari fakir dan miskin. Penjelasanipun kados punapa. Margi nek dateng yang umumipun fakir miskin niku nggih pripun susah badhe memilah wonten. Pun kata sembako. Wonten. Terus ingkang nomor 3 nggih menika nyuwun penjelasan apakah boleh kita mengeluarkan zakat kepada orang tua kandung kita walaupun orang kandung kita itu sangat miskin, tergolong fakir miskin. Ya, wonten mawon pertanyaan saking kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Derek tanglet. Ini masih terkait kali bayar zakat kepada Pak Kiai tadi. Kalau ini ngertos ya Mbak, betul ngertos pernah tanya. Mungkin suatu lingkungan itu bayar pun datang Pak Kiai tadi. Setelah itu sama Pak Kiainya itu tidak dibayar sama sekali. Terus saya tanya kok tidak dibayar kenapa? Soalnya menurut Pak Kiai lingkungan sini itu tuh sudah dianggap nggak mampu semua pokoknya wis suki kabeh, nggak layak menerima zakat. Ya, terus kalau tinggali Pak Kiainya tadi itu yo maksudnya di atas rata-rata ya termasuk wong sugih lah gamane ngono. Dan iki nopo zakate tiyang sing zakat mawon iku sah nopo mboten? Soalnya zakate kan boten disalurke ngoten. Kalau kita mawon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapriyen nggih, pun enten 5 pertanyaan. Kersane dipun jawab riyen. Yang pertama batasan atau penjelasan terkait masalah gharim. Yang kedua masalah kewajiban zakat itu kan harus menemui bulan Ramadan dan bulan Syawal. Jika mengeluarkan zakatnya di tanggal 20 kemudian meninggal tanggal 25 ini nopo termasuk pun zakat fitrah. Terus yang ketiga penjelasan atau definisi fakir miskin sing angsal zakat. Yang nomor 4 mengeluarkan zakat ke orang tua yang statusnya fakir atau miskin. Maksudnya mengeluarkan ini berarti memberikan ya. Terus yang terakhir zakat kepada kiai terus kemudian tidak dibagikan. Padahal kiai ini lumayan lah tumpahannya ya lumayan. Ini kersane dipun jawab riyen, mungkin pertanyaan selanjutnya saya dipun tangletaken. Niki nyantai mawon ngoten nggih, kaya jagungan nang warung ngoten mawon. Nggih ta? Niki monggo. Goreng ya. Ten buku niki wonten halaman 59. Detailnya begini, gharim adalah orang yang dililit hutang. Nah, ini dia memang ada 3 aslinya kata. Orang yang berhutang untuk kepentingan pribadi, mangan itu kurabu, kredit, nah itu kepentingan pribadi. Ini mungkin wong utang sing ngeten niku berhak mendapatkan zakat, syaratnya itu berhutang bukan untuk kemaksiatan, 2 tidak sanggup bayar, 3 hutangnya sudah jatuh tempo. Dereng jatuh tempo kabarnya bagian zakat. Misalnya zakat itu kan pas hari raya itu misalnya itu mana. Nah, hari raya itu dereng ibu dongeng, gua cicilannya bayarnya sih baru patang. Nah, ini gua betul oleh zakat. Soalnya dereng kan tagi kan. Terpikir nggak tadi harus hak nama ulul ini pencet jatuh tempo.
Terus nomor kali orang yang berhutang untuk kepentingan meredam fitnah, kepentingan sosial. Jadi ada konflik terus diprakarsai untuk dipertemukan, difasilitasi. Wanita ben rukun. Nah, nanti niku akhirnya sampai dia duitan. Niku par berhak mendapatkan zakat. Syaratnya itu meski ini rotok longgar goreng seperti ini berhak menerima zakat meskipun kaya dengan syarat hutangnya belum terbayar. Ya. Yang ketiga, orang yang berhutang untuk menanggung hutangnya orang lain. Duwe kanca kok ora iso bayar. Akhirnya aku utang lah, nggih nyaur utang kancane niku. Dan itu nggih parang berhak menerima zakat dengan syarat ini apabila dia termasuk orang yang tidak mampu. Jadi sekarang contohnya dihutang rabu, nah ini sebenarnya terus dikreditan motor, dikreditan mobil, si wakil, apa termasuk orang yang mustahil zakat. Ya tidak lihat. Wong duwe mobil kreditan, gitu. Niku wong diutang apa mboten Mas? Diutang tapi kan di mobil. Kan kodenya ini. Diutang tapi kan di mobil. Berarti sugih. Orang di duit kan ke mobil tok ya mobil gitu nggih zakat. Ngono lho. Ora kok malah golek zakat nggih nyaur cicilan mobil. Seolah-olah sugih kan duwe uang tunai bukan. Jenenge kekayaan itu tidak harus uang cash, bisa berupa bondo, lemah dan seterusnya. Itu lagi. Jadi di mobil kreditan, ini tugasnya adalah nek waya zakat, wajib zakat radio apa duwe mobil itu urane iki zakat ora kok golek zakat nggih bayar kredit mobil. Ngoten nggih. Didunungne ngoten niku gede. Harus zakat setahun pisan rukun Islam kok Allah cepil men mau gerong kilo setengah wah pun selajengipun rabu nggih ngeten niku jenengan utang rabu pirang kental pirang ton sampean dereng usum bayar tapi kan duwe rabu nggih lho supaya zakat orang ndi apa-apa duwe rabu kan nilai 10 juta ya didol nggih Zak rabu ya bondo kok. Nggak betul. Aku miskin ya orang di duit belas duit rampuk. Jadi ini sugih rampuk. Gitu. Kita timung saya kira orang di duit orang sugih gitu. Tendrian itu orang sugih orang di duit. Duitnya sapi, duitnya wedhus, duitnya untuan atau. Sugih zakat ini untuan ini sapi ini. Amin mawon. Utang duit di garap sawah. Kan di sawah. Berapa nih di sawah itu di zakat. Gitu. Zakat itu seperti ditelui kan 24 jam bener lho sing meneh turah ki mangan yo urip 24 jam malam hari raya sing ada lupa sama seperempat nanti duit belas sampai seperempat. Nek bicara hukum kan ngeten iki lho nggih tapi ora usah didol taksih niku hukume ngeten niku asline yo sawake sing zakat dene awal ngedol yo taksih kok dibayar karo panenan saka sawah itu kan teknis tapi iki wong sugih Mas yo ning dompet nang rekening ra duit 12 tapi duit lemah seperempat aja jutaan ratusan juta. Berarti sugih wajib zakat ora boleh zakat dibayar utang garap sama kleru cara berpikir ini wis gak bener dong iki wis wong cetil niku cetil ibadah rukun Islam zakat itu. Terus zakat ke napa takrif zakat tanggal 20 tanggal 25 meninggal nggih. Zakat mau syaratnya kan nemoni 2 bulan itu ya, bulan Ramadan, bulan Syawal. Lah zakat yang 20 itu kan sah termasuk takjilus, zakat gigi zakat takjil. Dan itu sah secara fikih. Kenapa? Karena zakat fitrah itu sing duwe ini 2 sabab. Sababnya nopo sabab nemoni Ramadan, sing kedua sabab nemoni bulan Syawal. Nek ibadah didasari 2 sabab, enek 1 sabab wujud niku pun pareng dilampahi. Kados zakat nisab dan haul. Kenapa? Yang ini nisab haul pun enten nisabe dereng haul dizakati bareng. Lah kok tiba haul kok gak ada sak nisab. Berarti gak wajib. Jalur mana apa? Kasus niki misale pun bapaknya pun zakat tanggal 20, tanggal 25 masih itu. Terus kadung diwehne fakir miskin. Jalur mana? Mboten apa-apa. Kenapa? Karena yaumul wujud pas hari wajib ternyata tidak wajib. Kenapa enggak wajib? Enggak menunggu bulan sama wajib iku nek nemoni bulan Ramadan dan bulan Syawal ternyata iku bapakku iku nemoni bulan Ramadan tok berarti orang wajib zakat balik. Secara umum kan tapi yo gak
wong. Kadung tak makor modal mana. Nah, secara hukum Pak, ya kadang hukum kan yo ngeten niku lucu bener. Dan itu lucu. Atus ngeten niku ya, Pak. Apakah sah? Mboten sah lucu, ora wajib kok. Nggih. Ora sedih bahkan konsekuensi dijaluk malih Pak. Pak Areng nek mentolo. Ngoten lho. Nek mentolo Pak. Soalnya ora wajib. Ora wajib. Lah niku namung sah niku krono wis enek sebab. Oleh nggih takjil utawa nggih zakat. Bon salajengipun takrif fakir miskin susah bedakan. Iya bedane iki fakir apa miskin. Sawang fakir apa miskin. Nah iya. Nah niku takrifnya gimana enten buku niki alamat niku. Aman. Jadi fakir apa miskin to, Bang? Saya halaman 58. Halaman 58 niku. Tarik sederhana nih, tapi sing paling gampang memahami ya. Nek fakir itu lebih parah daripada miskin kan coro kita mending kalau coro istilah negara. Nek istilah negara kan wong sing fakir miskin itu kan wong sing omahe rong jubingan, tumpakane di hotel, ya niku ta. Tapi itu tidak berhubungan kalian miskin bikin. Nek miskin bikin itu ngeten. Wong fakir itu wong sing bondone kekayaannya, asetnya, wis kekayaannya lagi. Niku kurang dari separuh dari kebutuhannya. Wong setahun butuh 10 juta. Kerja sampai elek niku hasilnya gur 4 juta entok. Gak enek 5 juta. Berarti kurang dari 10 kebutuhan. Kebutuhannya sedina butuhku 50.000. Gaji kuwi gur 20.000. Berarti niku fakir. Nek pendapatannya itu separuh ke atas tapi tidak sampai 100%, butuh kuwi 100.000 sedina. Kerja yang gur oleh 20.000. Guru oleh 95.000 kayaknya 100.000. Itu jenenge miskin. Sederhana ngeten niku. Jadi fakir miskin itu didasarkan dengan pendapatan dan pengeluaran kebutuhan. Sehingga Imam Ghazali itu kayak ndawone ngeten. Iso ae wong sing duwene gur pecok terus pecok jenenge. Sing damel pados kajeng niku. Iku gak wajib zakat. Soalnya kok dhek gak tanggungan apa-apa, urip dhewe, wis ora kenal HP, ora kenal mobil, ora kenal apa-apa, ora kenal donya lah ya. Kenalnya beribadah karo mangan, itu dok mangan ini enak-enak. Mangan sego, pecel paling enak. Pecel paling di 10.000 sak STS, sak rokok ini. Berarti sedina kebutuhannya mangan ping 3 wong mriki berarti 30.000 kerja menggunakan modal pecok bayaran UMR niki 80.000 turun apa betul nih? Lo berarti kayak goni fibabi musayis fibabi zakat. Nek sugih dia ora oleh nombo zakat lho. Semua orang mengatakan mau gur duwe pecok mesti miskin atau fakir. Tapi secara hukum gak oleh nombo zakat. Kenapa? Secara kebutuhan dia wis turun. Nah itu lho ya. Lho kan lu sebaliknya wong sing duwe mobil, duwe omah besar, duwe kendaraan bagus-bagus, bisa jadi berhak nombo zakat. Misalnya ini lah, nek ukurannya mriki nggih, Bupati di mobil kebutuhan pokok. Soalnya untuk kerja sak kabupaten, orang di mobil numpak dokar pedaan, kan malah dielek-elek uang, gitu, malah dirasani uang dari fitnah. Berarti di mobil nih sebagai bupati itu kewajiban. Nek kewajiban kode kebutuhan pokok. Dua mobil gaji nih 50 juta, ternyata di operasi kebutuhan pokok, di operasi di tugas-tugas entek 100 juta. Mungkin nopo miskin tentang zakat. Miskin. Gitu. Miskin mau butuh 100 juta, gajine 50 juta. Butuh 100 juta gitu ku bensin gitu ku ngene iki nyangoni. Bupati ora nyangoni kan yo harga diri gitu. Harga diri hancur, jaga harga diri niku kewajiban agama gitu. Irdi ngono lho. Berarti wajib nyumbang. Ono bupati oleh orang nyumbang kehilangan harga diri, berarti nyumbang itu wajib dalam kerangka hifdzul irdi, jogo keperawilan wajib nyumbang. Akhirnya kebutuhan dalam satu bulan seorang bupati 100 juta itu dikurang, gaji negur 50 juta. Secara fikih iki wong sing kebutuhannya lebih besar daripada penghasilan, berarti kaya atau miskin secara hukum? Miskin. Oleh zakat atau betul? Berhak nomor zakat. Sing DP cok haram nombo zakat, sing di mobil Fortuner malah berhak nombo
zakat. Itu kan. Tapi itu diguyu kok. Lah logika itu dipahami imam masjid ini. Lah imam ini padahal malah haram nopo zakat. Masyhur nanti mau mobil soalnya kebutuhannya ora koyo bupati. Paling lunga yo ngarep, mosok ngarep nggo Fortuner. Oke, terus niku selanjutnya zakat ke orang tua miskin. Sepanjang wong tuane niku mboten di yang berkewajiban nafkah niku anake niku Pak. Jadi misalnya anaknya loro, A kali B. Wong tuane sing miskin niku melu anak sing A. Niku awake dhewe zakat pareng kan ibuke. Soalnya kalau nafkah niku sanes dari tanggung jawab. Tapi nek ibu niki sing nafkah menjadi tanggung jawab kula anake mboten marang. Ya padha tak wehne aku dhewe. Iya toh, wong tua iki miskin menjadi tanggunganku kula gak dia anak liya. Berarti mangane nafkah wong tua miskin iki kan tanggungan kula. Terus kula zakat tak wehne aku dhewe. Niku ittihadul qabid wal mubid. Jadi antar sing wehi karo sing diwehi ku padha. Lah niku padha ra metu. Padha ora awe. Nek anak liya bareng adike dipeni adike bae. Duwe dipeni bae, dipeni adike. Ya apa sing penting tanggung jawab niku apa nafkah niku tanggung jawabe bukan tanggung jawabnya sendiri. Betul ya? Pun sampun zakat kalau itu sampun enggak dibagikan kiai karena lingkungan sudah kaya. Kiainya lebih kaya. Nggih. Zakatnya sah napa mboten? Terus zakat niku kudu yakin ditampa oleh orang yang berhak. Nek mboten yakin berarti mboten yakin zakat. Ngono lho. Wong jenenge salat niku ibadah niku kan harus itibarnya dzannul mukallaf wa nafsil amri. Penyonone wong sing ibadah mukallaf niku kali kenyataan. Atus teng salat niku. Jenengan pun nyono misalnya mendung iki tak kira wis mancing dhuwur, akhirnya salat tuh. Terus nggo bar salat assalamualaikum mendung ilang. Lho, lagi jam 11. Nyonone wis mancing waktu tapi kenyataannya durung mancing waktu. Lah ngene iki salat ora sah. Nyonone kiai iku wis napa? Mustahi zakat, kenyataane oh sugih. Ya berarti mboten sah. Tapi nek ngerti kenyataane lho, terbukti mendungi ilang, terbukti ternyata kiai ini dudu mustahi zakat mboten sah. Tapi nek gak terbukti, pangkat sah. Ngono lho. Mboten terbukti mendungi terus saya gak ngerti. Kleru barang orang ngerti. Itu lho ya. Tapi nek pun imbana foto ala ibrota gizon arbain foto. Penyono niku ora di itibar nek terbukti salah. Jadi nek kiai tak kira miskin jenengan bae kaya, tibake kaya. Lah niku lho zakate mboten sah. Kudu ditambeli dijoli dikene. Wong wis kiai yo kiai dijoli. Muga jenengan mau sugih goreng zakat untuk ini. Arang secara hukum gitu deh. Nek pani, nek mentolo, ngene. Tapi secara hukum boleh gawatnya kitab iki lho, balik. Nah, dengan kiai mosok ra balik. Tapi nek rawani yus zakat maneh, enten iki joli doman jeneng. Terus wau nggih, tak singgung kok, sing nganjuk. Zakat kiai mboten dibagikan ngeten lho. Niku atas nama sabilillah. Nah ini tenggelam gitu laku ini. Malah dibalekno separuh biasanya, nama separuh baleknya. Ya zakat nang aku. Gini pendekatan sabilillah. Aduh, Paul sing lemah niku wau. Aduh ini parang ini dalam sabilillah. Tapi nek boten damel niku berarti ini parang atas nama bukan sabilillah, tapi atas nama miskin. Kiai ini kudu larang. Nek kiai sugih ora boleh. Ora boleh kiai. Kecuali kita menjadikan kiai itu bukan sebagai mustahik zakat tapi wakil. Yai niki zakat kula jenengan dum. Nah, berarti niku jenenge panitia zakat. Ngono lho ya. Nek panitia ya kudu diwehne nang mustahik zakat. Jadi kiai niku minangka mung sing diwehi zakat utawa sing dikongkon bagekno. Nek dikongkon bagekno berarti panitia zakat, tapi nek diwehi berarti mustahik zakat. Atas nama apa? Iso sabilillah, kalau sing lemah mau utawi atas nama mustahik yang lain, bisa fakir, bisa miskin, bisa goreng, kiai kakek utang misalnya. Nopo krono bangun pondok, bangun madrasah, mendamaikan konflik kan saya mau. Atau mawon ya. Sampun nggih. Monggo jawabannya mengatakan sampun disampaikan kali
Gus Daim salajengipun monggo tanpa ditangkap nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab zakat ini seru nih. Kayak nek kula rasane wabut dadi panitia kudu juli. Gini iki jam sewa kan berarti kula tangletaken kaitanipun kalau di aturne SK saking pemerintah. Nah, maksud kula ngeten SK saking pemerintah niku pemerintah ingkang pundi? Pemerintah desa, pemerintah kabupaten, apakah pemerintah pusat? Nyun sewu sak ngertos kula dhateng mriki niku dereng wonten ketinggalipun SK napa niku panitia zakat baik niku saking pemerintah desa, pemerintah kabupaten kota ataupun pemerintah pusat. Nggih niku mawon. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, malih. Rada nyedhek mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki nyuwun penjelasan kembali yang tadi sudah disampaikan kaitan dengan fidyah dan apa itu qadha. Niku informasi yang banyak beredar. Niku kan apabila khawatir terhadap dirinya dan bayinya, niku qadha saja. Tapi apabila khawatir terhadap bayinya saja, itu justru kedua-duanya. Dan ini kalau sing belum nyambung. Jadi khawatir terhadap dua hal yang berbahaya kok justru satu hukumannya. Sementara kalau khawatir terhadap satu saja, itu kok malah dua hukumannya. Terus yang kedua kaitan dengan penentuan awal Ramadan ataupun awal Syawal, itu NU di dalam bukunya itu menyatakan lebih menggunakan metode ru'yah, tetapi tetap diawali dengan hisab gitu. Nah ini misalkan nanti ini kabarnya puasanya itu hari Kamis, kabarnya puasanya hari Kamis, itu berarti secara hisab. Tentu NU belum berani untuk menentukan tersebut karena harus melalui ru'yah. Nah ini misalkan pada saat ini itu secara hisab sudah bisa diprediksi nanti pada hari Kamis jelas bulan itu terlihat nampak. Tetapi kenyataannya kita karena menggunakan ru'yah belum bisa menentukan. Nah pada hari Kamis nanti, pada hari Kamis nanti setelah melakukan ru'yah ternyata tidak kelihatan karena tertutup awan. Nah itu sikapnya itu bagaimana? Padahal secara hisab jelas nanti tinggi itu bulannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apunten nggih sepeda malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki bab niat nggih. Napa niku wau Gus Daim sanjang salat witir itu bisa diwasol dan fasol nggih. Pertanyaanipun bab niat ingkang wasol nggih, ingkang wasol. Niku pripun? Maksud kula usolih sunatan witri salasat rakaatin atau pripun ingkang wasol? Pun ngeten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sementara 4 pikir ya nggih. 4 pertanyaan. Yang pertama terkait SK pemerintah niki jadi SK niki kok sapa ngoten? Kok pemerintah pusat napa pemerintah provinsi, pemerintah daerah napa desa saged ngetokne SK amil ngoten nggih. Nah niku pripun penjelasannya. Terus yang kedua penjelasan tentang fidyah dan qadha. Niki
keresahane bapak wau kok nek khawatir nang gone mboke, nang gone awake dhewe, nang gone mboke berarti terus yo khawatir karo anake kok justru malah kodok tok. Tapi nek khawatir tenggene anake tok justru malah kenaan kodok kalih fidyah. Niki logikanya seperti apa? Terus yang ketiga, awal Ramadan dan awal Syawal sebenarnya bukan awal Ramadan tok mawon kali bukan awal Syawal tok mawon. Niku nek metodene NU niku untuk menentukan awal bulan baik Ramadan, Syawal, Rejab, Ruwah, Poso, Bodho, Suro, Sapar, Mulut niku nggih damel metode ruqyah. Lah sebelum diruqyah niku tentu enten sing jenenge hisab. Nah, pertanyaane keresahane bapak wau nalika wis dihisab, nalika wis dihisab niku diprediksi bulan niku iso diwasi, iso ketok, tapi faktane nalika diruqyah boten saged. Lan iki sikap kita pripun? Terus yang nomor 4 bab niat sholat witir sing damel witir napa wasol. Terus usolli sunnatal witri salah sarokaatin napa pripun niki kejelasannya pripun. Monggo untuk SK pemerintah kersane dijawab kali Mbak Bes. Tentang SK pemerintah sebenarnya dalam literatur video itu pertama pengangkatan dari pusat itu oleh Imamul Auto oleh pemerintah pusat. Cuman dalam hal ini untuk Indonesia itu kewenangannya itu dilimpahkan dari presiden ke menteri agama. Terus mungkin yang mengeskakan itu dari pusat, daerah pun mungkin yang mengeskakan itu dari pusat. Cuman untuk OPSIS sedikit cukup dari daerah atas izin dari pusat untuk membentuk OPSIS di kecamatan-kecamatan. Nah, tentang Indonesia terutama Tenawi ini pasti dari Kelampah nang Basnas atau Basdan iki dari mengarahkan di sabar mawon mungkin tahun depan atau depannya lagi atau depannya lagi. Oke. Terus intinya apa bisa kita membuat panitia untuk dibuatkan legalitas agar menjadi amil. Karena dia kan nonton tuh. Terus akhirnya jalur SK Pak Lurah. Oleh karena aturan dalam hal perzakatan Basnas itu seperti itu tidak bisa impun. Belum sah. Ya cukup panitia zakat mawon lah. Mungkin jenengan pakai solusi-solusi mawon. Bicaranya ambil panitia itu wong yo kerja keras nih. Wis bengi melek, wis rapat, sapa fakir, sapa miskin, masuk arep 12. Carane nek kan kula niku wis berbagai macam cara lah. Contoh mawon sing gampil. Niki saderenge napa niku zakat niku ditangani, ya niku diumumke yen teng jamaah. Binjing zakat kita niku mungkin nek kepengin zakat dikelola teng masjid dumateng sedaya jamaah niku mungkin saged diseparaken teng dinten misalnya Rebo napa mboten nggih. Nah, mungkin saged dilepaken insyaallah panitia pun mulai siap standby teng masjid.
Nah, pas waktu mungkin itu ditambahi, tapi saderenge iki diomongi. Panitia niku istilahnya wakil awake dhewe. Niki nggih kita pikirne kesejahteraane, aja sampai engko pengen ngerokok dadak ngedol sak kresek. Atasipun nggak nyuwun tulung, mangke nek ukuran zakat teng mriku misale diambil 3 kilo umpamane niki. 3 kilo niku nyuwun tulung jenengan tambahi ora ketang sak gegem apa rong gegem. Tambahannya iki kula suwun kagem operasional panitia. Lah operasional niku nggih macam-macam, iso tinggi tuku kresek, iso tinggi ngerokok, kopi-kopi dan seterusnya itu termasuk nanti tinggi ngopai dan seterusnya itu untuk aja niku gampil mawon solusine. Tapi nggih niku memang saderenge niku nggih diwehi pengertosan kan ini sedaya jamaah. Mesen jenengan mboten maringi pengertosan jamaah niku nggih konflik. Ane sing nimbulne fitnah. Zakat nang masjid kono saiki mundak. Nggih. Dipahami nggih, wakil niku sing dikongkon awake dhewe mosok arep kongkon loko-lokoan mesake timbang udut dadak adol sak kresek. Bagiane fakir miskin kudune teko fakir miskin diudut karo pani ya. Mungkin niku nek bab pengeskaan niki kula dereng paham betul niku namung sekilas ngoten kula kena paling jagongan-jagongan dari konsultan Basnas boten mawon. Fidyah dan kodok, sing khawatir sing dikhawatirno diri sendiri dan anaknya, misalnya yang tadi niku kok malah satu namung kodok tok ngoten. Niku ngeten. Tafsirane nek khawatir ke diri sendiri niku namung kodok. Nek khawatir nang anak tok, mboten khawatir nang diri, kodok plus fidyah. Nek khawatir diri sendiri dan anaknya malah satu namung kodok tok ngoten nggih. Kenapa ini juga mengatakan dua kekhawatiran kok malah tanggung jawabnya namun kodok tok. Nah, niku asline khilaf. Ulama beda pendapat. Asline nek sing dikhawatirno dua pihak. Khawatir tentang diri sendiri, hamil atau ibu menyusui, plus janin kandungan dan anak yang disusui. Niku ulama khilaf. Enten sing tetep bayar fidyah plus kodok, enten sing kodok tok mboten bayar fidyah. Nah ini sing ditanyakan, kenapa sih khawatirkan juga kok malah kewajibannya siji. Nah ini pakai pendekatan taglib. Taglib ini menangi salah siji. Sing dimenangi khawatir nang anak apa khawatir nang ibu. Soalnya dua kekhawatiran. Memper ninggalin poso krono wong liya, memper krono khawatir nang apa itu. Lah ngeten iki pakai pendekatan taglib itu memenangkan salah satu sisi. Ini yang ulama sing memenangkan sisi dirinya sendiri. Gak ngereken, gak ngitibar nang wong liya, nang janin utawa anak yang disusui. Akhirnya koyok-koyok secara hukum namun mengkhawatirkan diri sendiri. Akhirnya kewajibannya setunggal. Taglib, pendekatannya taglib. Terus selanjutnya itu apa? Pertanyaan. Awal Ramadan dan ternyata mendung kan ya? Ini berarti hisab wis koti kan ya, wis pasti ini kelihatan. Tapi faktanya mendung, enggak ketok baru mendung. Ya enten dalil hisab, dalil ru'yah itu enten kabeh. Ning nyapa kok NU itu lebih cenderung lebih ngugemi nang ru'yah, karena luwih sore dalil. Luwih kathah, luwih tegas. Nggih. Sumuli ru'yati wa aftiru li ru'yati. Poso krana awakmu nyawang rembulan hilal, buka dalam arti bodo krono nyawang bulan. Bahasane ru'yah bidzomati ru'yah. Nek bidzoma ru'yah niku ro'yul ain, penglihatan mata kepala kalian moto. Nek ro'yun bifathir ro niku pikiran itu berarti hitungan itu berarti hisab.
Nah dalilnya ternyata bukan ro'yun tapi ru'yatun. Dudu hitungan tapi karo nyawang. Jelas gitu? Lah dalil iki sampe enten sing dalil Quran misalnya niki napa? Quran ayat lali kula apa mboten ngalih. Kon fakduru niku hadise terus napa inasamsa wal qamara di husban lan niku hisab husban kan hisab. Dalil kata tapi tajid ulama ya tadi kecuali mengke hisab sengkoti dan seterusnya. Ulama khilafnya macam-macam tapi sing populer niku dalile kon ru'yah ora kon ro'yu ngoten lho. Kon nyawang ora kon ngitung ngoten lho. Nek ro'yu niku pikiran-pikiran berarti hitungan matematik. Hisab niku hitungan. Ngoten lho. Bali kemawon. Terus kenapa ketika yo disawang ora ketok? Berarti nek ketok gak iso nyawang, nek gak iso nyawang fa'amil ku nyempurnakno 30 dina. Terus lajengipun niat puasa pripun? Niat niku sing penting niku tamyiz bedane. Bedane napa? Antara salat fardu, salat sunnah. Lah sakniki nek wasel menyebutkan rakaat niku mboten kewajiban, sunah dalam niat. Jadi usolli fardhu zuhri arba'a rakaat itu mboten wajib. Usolli fardhu zuhri tok niku pun cukup. Soalnya dengan zuhri itu pun beda dengan yang bukan zuhur. Masuk podo-podo petang rakaat. Apa kaidahnya disebutno zuhur petang rakaat? Nek ngasar isya ternyata juga petang rakaat itu namung sunah. Nambahi menyebutkan jumlah rakaat di dalam lafaz nih niat. Terus ya apa masih tujuh kewajiban terus piye bentuknya ya salah rakaat ten koyo maghrib niku. Dan dia bedane dengan maghrib apa podo-podo telu. Nggih, usolli sunatal tri salsa kita ini gitu niat nggak merasa rakaat itu besar penting sebedane karo sholat itu. Jadi atamyiz bainal adah wal ibadah, atamyiz bainal ibadah niku fungsi atau faedah ini yang dia bedano antara ibadah karo itu ibadah, dia bedano antar ibadah ini sunnah apakah ini wajib fardu. Itu dia niatnya gini kok sholat ditulis dia salah rakaat. Pun Bon, apa lanjut begini? Bon. Oh, bon, nggih. Langsung gas. Ya, sampun ngoten. Iki monggo Pak.